RVA Falam ṭongin Thuthang ṭha a ngai ringringtu zumtu u le nau pawl, kan Bawipa Jesuh Khrih ih pekmi hnangam daihnak cu nan parah um ringring hram seh. November ni 20, 2025 ih kan siar dingmi Baibal bungcang pawl tla cu Mekhabi uk khatnak tumpi 2 fate 15 ihsin 29, Sam hlabu tumpi 50, a fate 1 ihsin 2, 5 ihsin 6, 14 ihsin 15 tiang le kan Gospel cu Luka tumpi 19, a fate 41 ihsin 44 tiang a si. Jerusalem khuapi cu a hei naih vivo ih a hmuh ngah tikah Jesuh cu a ṭap. Tuihsun ah hin daihnak hrangah ziangso a ṭul ti hi thei thei cila maw? Asinain cucu nan hmuh thei lo dingin thuh a si. Nan ral pawl in an lo kulh ṭheh ding ih an lo kham ṭhehnak le khuazakip in an lo fuknak caan a ra thleng ding. Nanmah siseh, nan phardawlmi sungih a ummi na minung pawl siseh, an that ṭheh ding. Nangmah rundam dingih Pathian a rat tikcu na theih lo ruangah lungto pakhat hman suang aw in a tangmi an um lo ding a si, tiah a ti. Bawipa ih Thuthang ṭha a si. Kan Gospel kan siarmi sungah kan Bawipa Jesuh cu Jerusalem ruangah a ṭapnak thu kan hmu. Ziangruah a si tile Jerusalem khuapi cu a siat ṭheh ding a hmuh cia ruangah a si. U le nau pawl, thazaang lak tlang ding ka duhmi cu Bawipa Jesuh ih a ṭongmi daihnak hrangah ziangso a ṭul timi ruatkhawm tlang sehla, daihnak kan ngah theinak dingah ziangso a ṭul? Bawipa cu daihnak a si vekin amah Bawipa kan rinsan a ṭul a si. Bawipa ih duh lo zawngin kan um a si ahcun hremnak kan tong ding a si. Bawipa ih duh zawngin kan um a si ahcun daihnak kan ngah ding a si. Hlanlai Israel mipi pawl khal Bawipa duh lo zawngin an um tikah ramdang ih sal ah an tang. Bawipa an ko sal tikah Bawipa in ralkut sung ihsin a run sal hai ringring a si. Thuṭhentu a tumpi 6 sung kan zoh asile, Israel pawl cu an sual lala ih ruangah Bawipa in Midian mi pawl ih kut sungah kum 7 sung a umter a si. Cutikah Israel mi pawl cu Midian mi pawl in nasa zetin an nehnan hai ruangah Israel mi pawl cu tlangpar ih lungpuk, leikua le himnak hmun kipah an relh. Israel mi pawl in lo an rit tikah Midian mi, Amalek mi le nelrawn miphun pawl an ra ih an ra do ṭheu. Cumi lawng si lo, Israel ram sungah buk an sam ih an thlaikho hmuahhmuah cu thlanglam ih a ummi Gaza khua kiangkap tiangin an siatsuah thluh ṭheu. Israel mi pawl cawm awknak hrangah tuu, caw le lak pakhatte hman zuah loin an longsak thluh ṭheu. Minung lawng si loin an ṭilva le an puanthlam pawl thawn an ra cer ih an tamzia cu kharbok zet an si. Anmah le an kalauk pawl cu siar cawk an si lo. Israel ram cu an siatsuah ṭheh a si. Asinain Israel mi pawl cu tuah theimi zianghman an nei lo. U le nau pawl, tulai kan leilungpi dinhmun kan zoh tikah Israel mi pawl ih tuarmi vekin a tuartu tampi kan um ko lo maw? A har kan ti zet, tuah theimi zianghman kan nei ve lo. Israel mi pawl cu Midian mi pawl ih kut ah harsa zetin an um ruangah an tuar thei nawn lo ih Bawipa an ko sal a si. Bawipa Pathian in Israel mi pawl cu Izipt sal sungin a run suak. Amor mi khuazing pawl nan biak lo pei a timi kha Israel mi pawl in an ngai lo, curuangah hremnak an tong a si. Israel mi pawl in Bawipa an ko sal tikah an hnenah profet pakhat a run thlah lala. Bawipa in Gideon hnenah, "Feh awla, na cahnak hmuahhmuah hmang awla Israel mi pawl cu Midian mi kut sung ihsin luatter aw." Gideon in, "Bawipa, ziangtinso ka luatter thei ding? Manasseh hrin lakah ka sungkhat pawl cu a ṭawnṭai bikmi an si. Kei hi ka sungkhat lakah farah nauta bik ka si," tiah Bawipa hnenah a ti. Bawipa in, "Keimah in ka lo umpi ding ruangah na tuah thei ding. Midian mi pawl cu minung pakhat neh tlukin ol zetin na neh thluh ding," a ti. U le nau pawl, kan ruahnak le kan zumnak ih a cang thei lo ding tiih kan timi hi Bawipa hrangah cun thil cang thei thluh a si. Midian mi pawl khal Israel mi pawl in zianghman an ti thei lo, an neh thei lo. Asinain Bawipa in Gideon hmangin Midian mi kut in suahter sal a duh ruangah Midian mi pawl cu mi pakhat neh tlukin a ol a si. Gideon in biakṭheng a don ih Bawipa cu daihnak a si, tiah a ti. Duhdawt zetmi u le nau pawl, Bawipa cu daihnak a si ruangah daihnak pek theitu Bawipa cu kan ko a ṭul a si. Remdaihnak kan ngah theinak dingah Bawipa kan ko maw? Bawipa ko loin kanmah ih kan thazaang, kan hriamhrei kan rinsan sawn maw? U le nau pawl, in tansan zotu kan Pope Francis ih remdaihnak hrang thlacamnak ah ziangtin a cam? Maw remdaihnak Bawipa Pathian, kan thlacamnak in ngai aw. Kanmah thiltitheinak le kan hriamhrei thazaang hmangin buaibainak pawl cemter dingah kum tampi le vei tampi kan rak zuam rero zo. Ralawknak le thim khuazing in nenmi tikcu caan ziangtluk kan tuar zo. Thisen ziangtluk tam a luang zo. Nunnak ziangtluk tam siatsuah a si zo. Ruahsannak pawl ziangtluk tam an hloral zo. Hmansehla teimak kan suahmi pawl hmuahhmuah cu a lakah an cang thluh. Bawipa, atu ah kanmah bawm dingin rung ṭum aw. Remdaihnak in zirh awla in pe aw. Kan kekar pawl tla cu remdaihnak lamah hruai aw. Kan thinlung le kan hmuhnak in onsak awla ziangtik hmanah raldonak um nawn hlah seh. Raldonak in ziangkim a cemralter ti au ngam dingah ralṭhatnak in pe hram aw. Remdaihnak ngah thei dingin a ṭulmi hmalaknak nei thei dingah kan thinlung sungah ralṭhatnak run camter hram aw. Abraham ih Pathian, profet pawl ih Pathian, duhdawtnak Pathian, Bawipa, nangmah in in sersiam ih unau dinhmun ih nungtlang dingah in ko a si. Nitin tein remdaihnak ih hmanrua kan si theinak dingah thazaang in pe aw. Kan hmuh kan tonmi minung pawl hmuahhmuah cu kan unau an si ti ih hmu thei dingah in bawm hram aw. Kan hriamhrei pawl cu remdaihnak hrang ih hmang dingah siseh, kan ṭihphannak cu rinsan awknak ah le kan tuah awknak cu ngaithiam awknak ah cangter dingin kan rammi pawl ih dilnak aw cu ziang siar loin in umter hlah aw. Thinsau tein teimak suah ṭenṭo in thurel tlangnak le rualremsalnak hril thei dingah ruahsannak mei alh cu kan sungah nungter aw. Cuticun a netnak ah remdaihnak in nehnak a co ding ih ṭhenṭheknak, huatawknak le do awknak timi ṭongkam pawl cu mi pakhat cio ih thinlung sung ihsin hloter an si ding. Bawipa, kan lei le kan kut ihsin a suakmi ṭhat lonak pawl cu in hlonsak aw. Ka u, ka nau timi ṭongkam cu pumkhat sinak ih in hruai ringringtu a si theinak dingah le kan nundan hrimhrim hi remdaihnak thlengtertu a si theinak dingah kan thinlung le kan ruahnak pawl cu run tharter sal hram aw. Amen. Ti hi kan Pope Francis ih remdaihnak hrang a thlacamnak ah kan hmu thei si. Duhdawtmi u le nau pawl, meisa a elh reromi cu meisa lala in a mit thei ding maw? Meisa cu tidai thawn a mit thei a si. Huatawknak meisa tla le duhdawtnak tidai thawn lawng a mit thei ding a si. Khat le khat hmuhthiam awk lonak meisa tla cu ngaithiam awknak tidai a ṭul. Beidon vansangnak khal ruahsannak in, thimnak khal tleunak in, riahsiatnak khal lungawinak in mitter a ṭul a si. Duhdawtmi u le nau pawl, a buai reromi kan leilungpi hrangah thlacamnak hi kan ṭul. Bawipa kan ko sal a ṭul a si. Bawipa duhnak kan thlun a ṭul a si. Bawipa duhnak cu ziang a si? Mate tumpi 5 fate 44, nan ral pawl duhdawt uhla, a lo hremtu pawl hrangah thlacam uh. Timote kuatkhatnak tumpi 2 a fate 2 sungah daite le hnangamte ih kan um theinak dingah le Pathian ṭihzahnak thawn ziaza ṭha ih kan nun theinak dingah siangpahrang le ramsung hotu pawl hrangah thlacam uhla Pathian hnenah dil uh, a ti a si. Kannih zumtu pawl cu Bawipa kotu ding kan si ih daihnak in petu ding cu amah Bawipa hi a si. A cang thei lo ding ti ih kan ruahmi khal Bawipa in a cangter thluh ding. Isaiah tumpi 49 fate 24 in 26 sungah, ralkap ih lak ciami thil cu nan long kir thei ding maw? Zaangfah nei lotu ih kaih ciami thawngtla pawl cu nan run suak thei nawn ding maw? Bawipa in, a si, a cang thei lo nan timi hi a cang ding a si. Ralkap cak zet kut sung ih ralkaihmi pawl cu run suak a si ding ih, zaangfah nei lotu ih lak ciami thilri khal lon kir a si ding. A lo dotu hmuahhmuah cu ka do ding ih, nan faate pawl cu ka run suak ding a si. A lo hremtu pawl cu anmah le anmah ka that awkter hai ding ih, mi thah duhnak le thinhennak in an ri ding. Cutikah nanmah a lo humtu le a lo luattertu cu Bawipa keimah ka si kha an thei ding, tiah a ti. Duhdawtmi u le nau pawl, harnak kan tuarmi sungin Bawipa ko uhsi. Bawipa in kanmah run dingah a ralring cia ringring a si. Remdaihnak kan ngah theinak dingah Pathian kan ṭul. A ngaitu nan zatein Bawipa in a thar in lo thluasuah cio hai hram seh. Amen.